Раҫҫейри ҫулталӑк студентне палӑртрӗҫ. Ҫак ята Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче вӗренекен Станислав Никифоров тивӗҫрӗ. Ҫӗршыв наци премине ҫӗнсе илес тесе 600 яхӑн ҫамрӑк тупӑшнӑ. Станислав Никифоров виҫҫӗмӗш курсра повар-кондитера вӗренет. Анчах професси ӑсталӑхне алла илнипе ҫеҫ ҫырлахмасть вӑл, Стас тӗпчевсем ирттерет. Пӗрремӗш курсрах лавккари сӗт хӑймана туянса унӑн пахалӑхне хак пама пуҫланӑ. Белок калӑпӑшне, йӳҫӗклӗхе тата бактерисем пуррине сӑнать вӑл. Пӗтӗмлетӗвӗсене вара наукӑпа практика конференцийӗсенче каласа парать. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем нумай мар, анчах хӑш-пӗр таварта ҫитменлӗхсем пур. Шӑпах ҫак проектпа паллаштарса ҫулталӑк студенчӗ конкурс финалне тухнӑ та. Ставропольте конкурсра хутшӑннӑ чух эпир ӑна прямой эфирта студактивпа пӗрле пухӑнса алӑран тытса пӑшӑрхантӑмӑр. Эпир вӑл ҫӗнтернине пӗлсен ӑна шарсемпе тата плакатсемпе поездран кӗтсе тухрӑмӑр. Финала пурӗ 219 хӗрпе каччӑ тухнӑ. Вӗсем аслӑ тата вӑтам профессиллӗ пӗлӳ илекен ҫамрӑксем хушшинче чи пултаруллӑ ӑсчах, спортсмен, журналист, волонтер тата ытти ята илессишӗн 13 номинацире 5 кун тупӑшнӑ. Станислав хӑйӗн пирки презентаци кӑтартнӑ, ҫын умӗнче хушнӑ темӑпа тухса калаҫнӑ тата лидер пахалӑхӗсене тупса палӑртакан вӑййа хутшӑннӑ. Ытти студентсенчен вара вӑл хӑйӗн интереслӗхӗпе, пултарулӑхӗпе, ҫынсем умӗнче калаҫма пӗлни, интересленнипе уйрӑлса тӑрать ман шутпа. Ҫавӑнпа та ӑна курсассӑн ытти студентсем те тӑрӑшса вӗренмелле, интереслӗ ӗҫсем малалла та малалла туса пырасси ӗнтӗ студентсенчен кӑна килет. Аслӑ пӗлӳ илме Станислава Раҫҫей вӗрентӳ министерстви 100 000 тенкӗлӗх грант панӑ. Ӑҫта вӗренме каясси пирки хальлӗхе шутламан тет каччӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑкӑн техникумрах ӗҫлеме юлас килет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.